Белюлугар Белюй Батур Мунгутурка и Лагар Белинне. Олкурдук Байил Уас Хан Тармасына Кахайнынан Республика Кюсте Капсагайжита Николай Николаев Полда. Белюй Батур Курех Байил 6 сылын ыдылынна. Олкурдук Улус Буду 16-та жулу Кюсте экспортсменнера бир түгілгеға көн көрістілер. Чемпион жартындарым жа. Паралитен жартынамын. Байил кандидат мұтвардым. Республика Федерасиген. Паралитенге. Так, Курех Тейта Хама. Идет на тахан нахтыгаста. Курактеги боларын курдук 2 күн ытылынна. Быйылгы курекке атаган нюта, балаган нөңе тахы бырағы, капсағай, масына соғағына, мастардығыта, сүйрік күгі сырсы, онна тахы көтегой курдук көрігінер кирділер. Быйылгы курактеги ме тарахын іші, урукы хылдар курдук. Мен бәм 400 сылын кыттавын. Бастығы кыттар хыл бар бәхес бұл ұтым, онтан 400, онтан 100 быйылы кес болды. Тонна хил бастығым демен әріні тұрауын. Онлыққа жарықтан емдемен. Джакаттан төрттәк республика бир күсте қапсағайжыта Николай Николаев өссі 2015 сыллақа Бүлі Батыр үрдігатын ұлан тұрардақ. Бұйылда көрәтшілерін өрден, ұтарсаатшыларын ырағынан қалыларын күйіні сетісті. Бүйіл көтті мәрім ұлтта көтті мәрім ұлттаға. Ой, бәр Николай Николаевқа бәрт. Әме балай дәлбә ұшқындан атаған небар қаламын. Екес болан қалбыдым, онтан күйемін сәте. Күйінгеттен бир ихинне намарамын. Эте бу 5 жыл түгөрү кылып жатканымын. Усе дейбин да кастадым. Онно ул улгандык кандан дик бу спорт түгөр. Спортивный мандык улук бар. Ник кумай бадакпан абар бадакпан абар бидим. Мындыр куханада. Мындыр кара көрөн тогон барамын. Мындыр куханы котура бидим. Үгәскө күбулыбы Бүлі Батыр әхейлі метерілліға. Ол күрдік әхейлгі көрәк, Бүлі Корат төріттемінде 365 сыллағы үгілі үгер анынайға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі.